Egennotenna dandoote ikkadda hattono amanyootunni subbinno gobbate lophora bayira qeecha fula dandiitanno qansoota kalaqate rosu silanchimma agarsiisate loosira lao tunge loosa jawa qeecha afidhino. Konnira rosu silanchimma woyyeessitanno paakeeje garunni loosu aana hosiise loosa rosu uurrinshuwa dilaalaati. Hawaasi quchumi rosu biddishshi hunda afantanno rosi minna mereerinni Allamuru layinki dirimi rosi mini rosaanote guminna akati woyyaambera jawa lao tuge loosanni afamanno. Konninnino yanna yannate gumunna akatu aana soorro leeltanni daggino. Tamaarete yaa ga'a gobbate miqicho, ga'a gobbate tarakaawete, ga'a konne rosi mine dancha gede rosummorooti daye wirro manna gashsha dandeemmohu, ga'a beetesebe'ya heeshshora, ga'a ane heeshshora, ga'a kalqete, ga'a Itophiyaho tarakaabe tiwuldete ninkeeti. Silezi tenne laehunnino rosinke mini lowo geeshsha kaa'looshshe assanni noonke babbaxxitinota coyi'rate kaayyo aanninke xiinxallate layibireere biddi assayi xe'eyo maxaafa abbayi babbaxxitinoti wudiidire heedhawo woyiteno tasaattafate kaayyo aanninke afamayi no. Baxxinohunni kayi ane lowo geeshsha tashshi yiinoeho rosinke mini murrichi assanni noonke kaa'lo lowo geeshsha tashshi yitaate. ባህሪያት አንጻር laittoro kifteteno በጣም ራይ kiftete heedhanno yuniforme uddirate iima በጣም ሁኔቱ ከባድ alba rosu mini ነው። በርካታ ለውጦችን እያየሁ ነው በየአመቱ ማለት ነው። እና እንደሚታወቀው የተማሪዎችን ውጤትና የተማሪዎች ስነ ምግባር ከጊዜ ወደ ጊዜ እየተለወጠ እየተሻሻለ የመጣበትን ሂደት ላስተውል ችያለሁ በሰራሁባቸው አመታት ማለት ነው። እና ከዚህ ቀደም እንደሚታወቀው ይሄ ትምህርት ቤት ጥሩ ስም ያልነበረው እንደሆነና አብዛኛው ጊዜ ማለት ነው በውጤትም በጣም ደከም ያለበት ሁኔታ ያስተዋልንበት ጊዜያትን የቅርብ ጊዜ ትዝታችን ነው። Rosaano konne albaanni babbaxxewo akata leellishate tenne hoowe giddoonni babbaxxewo akata leellishayi nooti mittu dani akata leellisha gara assinanni hee'noonni. Lawishshu gede umonsa uminsa halchitewo garinni lossidhawo bashsho uddanonsa woyi yuniforme babbaxxewo garinni woyi babbaxxewo suudinniiti yaate gowisiisse uddidhaahu. Hakkuri baala mitto dana ikkitaa gede uddiransa gara mitto dana ikkitaa woyte gede umu mudhansa mittu dana ikkitaa gede bashsho tenne saatera dayittoro tenne hoowera rosaano gobba fulte ofoltannaati laatto rosiisaanchuno hee'reenna. Xa kayinni rosaano gobbara fulte ofoltaakki gede assine akatinsa woyyimma bashsho noowinni lowo lowo geeshshi woyyimmaati yaate leeltayi nooti. Yannate ea hoogate qarri no rosaanote aana, gumu woyyaawate hoogi qarri no, hakki sae ikkiro hajajamate hoonga duuchu qarri guma la'niha ikkiro saalsiisawo deerrinni nooha konne gumansa lamu sasu diriha badhera hinge ka'neentinni la'neemmo woyte wolu rosi mini katamu giddo heedhanno rosu minna giddo woffi yiino woriidi gumaati leellawo. Hakkoye kayinnina hiissine woyyeessa hasiissawo yitaata umi kiiro woy umi kiiro assine ka'neenti la'noommo rosaanote amanyoote woyyeessate. Rosaano ganyite leenta rosu kifile gide rossawo gede roso uyinoonnita baalanta saate garunni rossawo gede la'inanni gari rosaanohu albaanni noohu akatu aana amanyootu konne dilawawo. Yuniforme babbaxxewo dani katamu giddo nookki rosi mini yuniforme didaggawo. Duuchu dani yuniforme uddidhawo. Xa kayi la'inanni woyitenna xaano ninke la'nanni hee'noommo rosaano rosu mini doorinota yuniforme hattee uddidhe ka'eentinniiti leeltayi noohu. Hakki saiha ikkirono gumansa woyyeessate rosaano uminsata qixxaawo assitawo gede saatensa agadhite dagge nabbabbawo gede laayibirerete nabbabbawo gede saatensa agadhite ka'eentinni dagge gumansa woyyeessitawo gede jawa mixooti adhinoommohu. Mamaati gumi'ne maricho lawanno nirihu malawanno hayisserihu tonaa lame kifilehu maricho lawanno konne albira maati assa hasiissawonkehu ki'neno ninkeno assa hasiissawo yitawota insa ledo sumuu yinummo gedensaanni rosatenna rosiisate widiraati hingoommo. Hakko garinni rosaanono saatensa agadhite kifile e'awo, rosiisaanono hakko garinni uminsata mixo qixxeessidhe rosaanote guma hakkiichira abbeemmo yite mixo tugge honsawo ale mixo tugge ka'eentinni hakko garinniiti rosiisaanono loossayi noohu. Waanna kayinnina guma abbate aana babbaxxitewo babbaxxitewo mitiimma hala'lado leelturano ikkirono xaa yannara ninke massinayiti hee'noommohu tiitoraale tonaa lamete aate rosiisaano na rosaano hasantonsa garinni hakko loosi giddora e'aa loosooti loonsayi hee'noommohu. Marte ka'e fonqolo adhita geeshsha tonaa lame kifile guma woyyeessate uminke mixo iseeti. Marte ka'eentinni onkoleessu agani geeshsha tenne uurra nookkiha tiitoraare rossaa gedeeti, kaa'looshshu roso rossaa gedeeti. Hakki saiha ikkiro rosu ba''akki gede Ba''aattu rosu baakkanamaahu hee'raakki gede rosaanono rosiisaanono yannansa agadhite loossanno loosooti loonsanni hee'noommohu. Hakkii sairo diroho uyinoonnihu rosate maxaafi goofaa gede xibbunni xibbe anga konni albaanni noo qarri la'noommohu maati bandumoo giddo mittichu maati yiniha ikkiro rossara rosaanote uyinoonnihu qixxaawinohu rosiisate rosiisaanchi maxaafi goofa hoogate. Kuni maxaafi diru giddo goofaa gede loosooti loonseemmohu. Akatoomu soorro kiwabe tantanne ka'nentinni hakkaanni rosaano akatunni seekkenna biiffe lophitanno gede assate seejjote looso loonsanni. Wole widoonni xaano rosaanote uminsara paarlaamu noonsa. High schooluwate paarlaamu eelaanni kayinni rosaanote amaalete mine yinannihu mamaakirtete yinanniti noonsa. Tini umihunni yaw uminsa pirezidaantete marra'antawo xeqilayi ministeere no, babbaxxitewo akatoomu soorro ministeere umisenni no, rosu ministeere no, fayyimmate ministeere no, gibrinnu ministeere no, kuri kuri tantanante ka'entinni babbaxxitewo looso loossawo. Tini rosaanono fulte ka'entinni yanna yannatenni seejjitawo. Hakkuyi gobbaanni kifilete halaqootu mittimma no. Tini kifilete halaqootu mittimmano rosaano kifilensa giddo seejjitawo. Yanna yannatenni sorote widira haranno rosaanchono seejjitatenna qolate loosooti loossaahuna. Akatoomu soorro doogonni xa baxxeewo garinni xa Hawaasi quchumi garinni assinanni hee'noommohu yannate ledo haranno biddissi hee'ra hasiissannosi yine ka'neentinni xa haaro biddissaati qixxeessinoommohu. Tinino maa yaannoho? Hawaasi quchumi rosaanote akati biddissa yaannoha qixxeessinoyi. Konne qixxeessinoommoha babbaxxitino deerrinni hedo uyitanno gede rosaanote annuwa hedo uyitanno gede, rosiisaanote rosiisaano hedo uyitanno gede, rosu minna murrooti, rosu minna annuwa hedo uyitanno gede assine xa goofimarchohono aqaabe higgete woyim higgete allaalshiwa shiqe kaentinni higgete allaalshi garinni noonsa hedo worteenna kaajjanno wido harate loonsanni hee'noommonna akatu widoonnino konne loosino. Xa la'neemmo woyte alba lowo rosaano akatu qarrinni kainohunni rosu mininni ittisantawo, barrisidhawo rosaano no, gattawo rosaano no, rosiisaanote ledo yanna yannatenni kiphantawo rosaano no. Tini xa ajja daggeyona aanteteno konne kaajjinshe ha'neemmo. Konni rosi mini rosaano rosiisaano uytanno roso laabirere garunni horonsi'ratenni yannansa uyte xiinxaawatenni hattono rosu mini aanno irkishshu rosinni woyyaawinno guma abbate qixxaabbanni afantanno. Rosiisaano konnira jawa qeechansa ragunni fultanni leeltanno. Ane ga'a xa ane anga alanoteho. Ga'a'ya biifiseemmono huneemmohuno aneeti. Hii'ine ga'a'ya hakko anga'yara worre hee'ne tuge hunanna haa're kae ga'a'ya gotti asse leellisha anewi agarrayirichootina ani jawaataho, jawaateemmo. Ga'a gobba'yara, ga'a rosi'ya minira, ga'a ane heeshshora, ga'a maate'ya heeshshora jawaata ikka hasiissaa gedeenni qoleno dancha rosaancho ikke dancha looso loosummoro batinyuri agarinoeta. Even if alamete deerrinni tawodaaddare ikka dandeemmota hatti wodani'yara macciishshantannae addinta jawaatayi noommo korkaati no. Boodu barri gedensaanni fatanu 12 kifile gobboomu deerri fonqolono fonqolameemmo daafira addinta baqe ikkiyo gari mootichuno kaa'loe anino qixxaawayi afamayi noommo. Tewo ga'ara galiro ga'ano agadha agadhaehura ga'a hawamano hawama maa yaanno tewo rosumma tewo gudate yanna'ya beehe woyyaawiyo gari ga'a tennera calla ikkikki ga'anera calla hasawe ikkikki entiraansete fonqoli lowo geya kabbaadeyoha dikkino. Hedo noosi manchi sa'a dandaanno. Afiihu ani ayeti? Mayira roseemmo? Rosu isi maati? Mayira ronsayi? Yitaa xa'mubba afiyo rosaanchi sa'a yeemmoti hedo nooe. Korkaatuno xeqelelle assinannina ninke xa qaxxalle sayikki daraji yuniversite e'neemmo daafira mageya afiyo bashshonku elementaaretenna pirayimeretenna sekenderi iskuullete rosi rosinni ma afiyo yinanni xaphi assine xa'minanni. Tennera umosi albaa jamare qixxeessayi dayinnohu sa''aaho. Kayinnina ani baxxeehunni assayi noommoti qixxaawo yanna'ya bebbeehe kowiichii marummoro misa'ya iteemmo, misa'ya ite kae fooliishshireemmo. Yawo iibbillu korkaati noohu daafira aneetira waa ga'ne wirro agure layibirere e'a dayemmo. Fooliishsho adhayi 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 tewo rosumma tewo anewi agarrayiricho baalanka Sa'ate calla ikkikki ga'a woleho Allamuru gibbe giddoonni woyyeessi woleho tonaalame kifile rosina ma asse sai yinanni woyitira Hakko looso loose saeo yinayricho loosate Kaaliiqino kaa'lo anino lowo xirate assanni noommo, jawaatanni noommo. Dancha guma abbateno anewiinni assa noommari hee'riha ikkiro seekke nabbawaati noommahu umihunni. Hakkiinni saeenano ani teyo dancha guma abbate ga'a danchu gumi nooe yaa'yara teyo asseemmarichi anera waastina'yaati woy albiidi'yara amaxxeemmarichooti. Baalunku coyinni balaxotenni mittu manchi dancha ikkaahu dirosiisaanchisira yeeti, dimaatesira yeeti, aye daafirano ikkikki umisira yeeti, ga'asi heeshsho daafira yee dancha ikka. Konni daafira ani xa loosayi noommohu diwolu manchi heeshshootina ga'a'ya loosayi noommo. Konne kaima assatenni xiinxaawayi noommo. Nooe aqime lossatenna lossa gatteenna umosi noonketa umosi lowo geya xaqqa'minummoro jawa wolqa noonke giddona hattee wolqa horonsirate widoonni lowonta tagga'ayi noommo. Albaa noommo deerrinni woyyaawayi noommo. Hakko darajinni nabbawayi noommo. Yaw timirtete poliseno bashshoyi lowo geya raqqaqqino daafira hattee konsidere asse alba nooe nabbawate huneetinna xa noohu shiimare baxxanno. Hakko deerrinni xiinxaawanni daanno diro tonaa lame fattanameemmo daafo hatteera ዝግጅት አሳነ አሁን ከፈረቃ አስተባባሪዎች ጋር ሆነን ተባብረን የምንሰራው ስራ አለ እና ተማሪዎች በክፍል በጊዜ እንዲገቡ፣ ሳያረፍዱ በጊዜ እንዲገቡ፣ ሰንደቅ ዓላማ ላይ በአግባቡ የሰንደቅ ዓላማ ፕሮግራም እንዲያከናውኑ ከማድረግ አንጻር ያንን የምንሰራበት ሁኔታ አለ፣ በጋራ ሆነን ማለት ነው። ከዛ በተረፈ ተማሪዎቹ እንዳይቀሩ ማለት ነው። እያንዳንዱ መምህር በየክፍለ ጊዜው session attendance ይወስዳል። ይሄ በጣም ተማሪዎች በክፍለ ጊዜ እንዳያባክኑ፣ ክፍለ ጊዜያቸውን አሟጠው እንዲጠቀሙ ከማድረግ አንጻር ከፍተኛ የባህሪ ለውጥ እንዲያመጡ አስችሎናል። Ane widoo assayi noommari lawishshu gede fonqolo noonsa yaate, mereerima fonqolo adhite ka'eyo hakkuyi albaannino teste adhite wo'naalsha adhiteyo kilaasete guminsa mageeshsha abbiteyoro buuxooma yaate ane widoonni. Hakkuri giddo gumansa woffi yiteyo rosaano amaaletenni yaate umihunni amaalayi noommansa, layinkihunni kayinni yanna'ya tirfe yanna'ya woshshe dancha guma abbitaa gede roso aani noommansa yaate. Tutorialete loonsayi hee'noommo. Insa aana kaa'looshshu roso aate hasidhaa saatenni workishittete qixxeessine uyineemmo. Babbaxxitewo xa'muwa sasu shoolu dirita maatirike maricho labbanno gumu hiikko gari woyyaawa yitawata badhera hinge ka'neentinni sasu shoolu dirita tonaa lame kifilera fonqolante sa'ino rosaano xa'muwa gamba assine tanattanne hattee shiqinshe hakkoye loosiissanno gedeeti. Hakki saikiro kifilete rosiisaano mitte fooliishsho guddaa woyte rosiisse ka'e mitte fooliishsho guddaa woyte haammata xa'mo fushshite ka'eentinni rosaano wo'naaltaata uyitawo gede ninke abbaazza'ne ka'neentinni rosaanote mitte mitte kifilera gaamo gaamotenni loossawo gede wo'naaltawo gede wo'naalshu xa'muwa barkaata fushshine ka'neentinni duhansa woyyeessidhawo gede assate looso hakko gariiti loonsayi hee'noommo. Baxxeehunni kayinni ninketi mixonke tonne kifilera noonke, honse kifilera noonke, tonaa mitte kifileraati noonke. Tini tonaa lame kifilera noori alba koronunni babbaxxitewo doogonni sa'ayi daggewo oosono rosuno guddukkinni honse kifilerano guddukki, tonne kifilerano guddukki, tonaa mitte kifilerano babbaxxewo qarrinni daggewo rosaanooti. Tenne kayinnina wonshate looso badhera hinge bainsa hakkonne rosiisate widira hinge ka'neetinni ha'nayi hee'noommona lowowa insa mereero nooti kayi jawa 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 rossukkinni gatiyonsahu rosuno hakkoye xinqine ka'ne mixote akaale assine ka'neentinni fushshine rosiisate widira hingeeti ha'nayi hee'noommona konni gari woyyeessineemmo nirihunni woyyaawiyo gumi daannonke yineeti agarreemmo. Hawaasi rosu biddishshi woroonni afanta rosi minna gumi wolewinni woyyaa yinanni afi ikkiha ikkiro xa hakkiinnino woyya noosi tayixe yitawotaati amande loonsayi hee'noommo. Niro babbaxxiteyo hekkono gobboomu deerrinni noo hekkubbano kowiicho umisinni no xaadaansari babbaxxeyori noo kaiminni gumu ajara dandawo. Tayixe kayinni xa assinanni hee'noommo rosaano umihunni koye madawanya roso garunni afidhawo gede kifile rossanno kifile ba'ukkinni garunni rossawo gede assate looso loonsayi hee'noommo. Hakku gobbaanni irkote roso tutorialete yineemmo irkote roso xaanni hananfe ka'neentinniiti uynanni hee'noommo. Wole doonni rosaano ikkado maxaafate mine yannatenni fa'nameenna hasidhu yanna geeshsha nabbabbe umonsa egennonsa lossidhawo gede assateeti xa hatto assineeti leellineemmo. Rosaanote gumi woyyaambera rosiisaanote dhuka yanna yannate qajeelshunni woyyeessanna rosu dani baalunkura rosiisaano wonsha illacha tunganni hajooti. Rosaano hasidhanno roso aate mannu wolqa hattono yeemmo woyte rosiisaano wo'millu hee'ra hasiissanno. Baalante rosu danira wo'millu hee'ra hasiissanno. Rosu mine umihu qarra ikkiyonkehu rosiisaano wo'ma hoogate tayixe diro. Hattono yeemmo woyte lamala mitte lamala giddo xibbenna lamalayina sase kifile gize ba'aho. Rosiisaanote anje sase shallagote rosiisaano dinonke, lame Ingilizete afii rosiisaano dinonke, mittu dhaggete rosiisaanchi dinonke, mittu fiiziksete rosira dinonke, sasu kemistirete rosira dinonke. Xaphi assine 10 rosiisaano xa'mi'noommoti techo geeshsha dawaro higa hooggeenna babbaxxitoota soodo tamaarsiissuro barra tamaarsiissanna barra faraqu noonsaha ikkiro soodo dagge rosiissanna lame hinge rosiisaano lewa kifile gize lewa kifile gize saammintete rosiissawo gede assate looso loonse ninke qarra hakkoye tirre ka'nentinna hakko gariitina lowo qarrinke kayi maati rosiisaanote anjeeti. Konnira ninke widoonni worre diagurroommo assa hasiissawonketa soodo tamaarsiissuri barra dagge tamaarsiissawo gede barriri soodo tamaarsiissawo gede hattoo looso loonsanni hee'noommona. Rosaanote gumi woyyaawate rosiisaanote ikkadimma wonano kayisoommona woyyaawa noose. Tenne rosaanote ikkadimma lossate rosiisaanote qajeelshaati uyinanni hee'noommo. Babbaxxitino rosi minnara rosu mini umisinni qixxaawe no, ninke uminke qixxeessinoonni uyineemmo. Hawaasi Yuniversite ledo halamatennino qajeelsha yanna yannatenni rosaanote uyinanni hee'noonni. Kuni albillitteno kaajje sufaha ikka. Kayinni xa rosu minna dangeemmote rosiisaano hasi'nanni deerrinni wonshate doonni addintanni mitte settete geeshsha qarru dinonke rosiisaanote qarri. Kayinni kawa layinki dirima hinge marrayi woyte high school-wate boode rosi daninni rosiisaanote anje leeltawo. Tino lawishshaho Ingilizete afii rosiisaano qarri no, shallagote rosi dani qarri hee'rawo, ikonomikse kuri manajimentete rosi daninni rosiisaano ikkado ማለት kiirotenni hasi'nanni deerrinni diafi'noommo. Tini wo'mu rosi minna yaa ikkikkinni boode rosi minnaraati kuni qarri leellahu. Konne qarra tirate ninke quchumu deerrinni digiretenna digirete aleenni noo rosiisaano qaxarano ikko soorrishshunni abba didandiinanni. Qoqqowoho tenne assaahu qoqqowoho shiqinshoommo. Qoqqowuno woraddate loossawo kawillite daa hasidhawo rosiisaanonni abbate wo'naaleyo. Kayinnilla tenne rosi daninni xaano afi'ra didandiino. Soorrishshunnino afi'ra didandiinoommo, qixiretennino afi'ra didandiino. Xaano tenne qarra tirate assinanni hee'noommohu rosaano rossukki gattaikki gede baxxitewo baatooshshe baante ka'nentinni addi yannanni rosiisaano rosiissawo gede assinanni hee'nummoha ikkiro tini gumaashshunni la'niha ikkiro lowo hekkooti rosu mini aanano ninke aanano abbitanni noohuna. Aantete kayinni rosu biiro ledo halamme ka'nentinni tini rosu danna wo'mitawo gede assate loonseemmoha ikka. Hakku gobbaanni kayinni giddo uduunne wonshate doonni lawishshaho xa haaro ijaarsine na loosu giddora e'ewo rosu minnara barcimmate anjenna mite mite rosi minnara irkishshu maxaaffa anje leeltawo, hattono tenne kompiiterete anje leeltawo. Tenne tirate ninke doonni bajeette gaamme fayinaanse sayinse caratu fuleenna hirate aana leellineemmo ikkano tini muli yannanni qarru kuni tidhamaha ikkawo yitaati heedhae. Kaajjine ronse guma abba dandiinannita affinno Allamuru rosi mini rosaano gobbate soorroranna lophora uminsa qeecha fulate rosinsa gumi woyyaambera assitanni noo looso togoonni xawissanno. Konni albaanni mitte kifile tonaa mitte kifile geeshsha Bansa Daayye Qemena Gaaxi rosi mine rosay keeshshoommo. Allamuru rosi minira daammohu tonaa lame kifilera tayixeetina. Konni albaanni nooeta timirtete eemmo basenna aneta kwalifikeeshiine xa'miniro dancha nooe yee assaweemmo. Mitte kifile tonaa lame kifile geeshsha umiha fuloommo. Xa tayixeno Kaaliiqi fajjo ikkiro umi woggara umiha fuleemmota afe noommo. Mona dancha wuxeeti. Sette kifile gobboomu deerrira onsayina onse nexiwe sette abboommo dancha guma maareekke saoommo. Xaano nooe kaayyo xaqqa'me ga'a ane ane ga'a ane anga noota mittu motivational speaker noohu Chayinu Jaaki Mane no mayaanno your tomorrow on your hand ilaal mayaanno atewa ga'a kitiyo ate anga noo xaqqa'mittoro ga'a keera chaalatto kayi xaqqa'ma gittoro ga'a kitiyo tuggona chaalattona yaannona nooe yanna xaqqa'ummoro bergit maxaafu qallaale maxaafa tsaafihuno noona ani konne maxaafa nabbawe huwata diqallaalereeti lowo geya shiimareetina. Dancha huwatate dancha gede ikke kae dancha guma abbe xa miidete egzaamerano dancha guma abbe noommo. Lowo geeshsha rosinke mini deerrino xa woyyewo woyyeworichi xaadayi noonke. Kaayyo babbaxxitewo dagguro tasattanfeemmo gede woshshinayi hee'neennanke maa yinayi hee'noommo. Tenne laehunnino dancha gede jawaatayi noommo. Qixxaawayi aneneeto qixxeessayi. Kilaase ano widoonni danchaho gumu nooehu xa nooehunni aleenni biddi asse seekke dancha guma maate'ya hagiidhitaaha rosi'ya mine hagiidhaha daga'ya hagiirsiisannoha guma abbateeti ani xa rosaanni noommahuna koye ikkee daafi ane widoonni danchu gumi nooe. Xaa yannara layibireere horonsi'nanni layibireere ninkeraati qixxeessineehuna layibireere horonsi'nanni daanno diro ninke tafattaanya ikkinoommo daafinni fattanammeemmore ikkinoommo daafinni umi'yawi hasiissannota seekke nabbawatenni qixxaawo assanni noommo. Kayinni xa loosayi noommo garanna xa yanna'ya xaqqa'mayi noommo gara laummoro mittu beetti yannasi xaqqa'miro jawa wuxxete loosaaki mikiniyaati dino. Na kunni albaa laabireere eate huneetu michu ikkiyokki daafo laabireere eemmokki yanna'ya dixaqqa'meemmo. Kayinni xa annu annunku daye laabireere ea gede assinoe daafo laabireere e wuxxeete xa woyyaabbeyote. Konne annu coyi'ra dandeemmo, ledo'ya noo rosaanono coyi'ra dandiitanno. Kunni daafira maaberesebe assaattanfe loonsoyi loosi gibbenke iima jawa wuxxeete abbiyo, bahiretennino woyyaamboommo. Rosanna rosiisate guma woyyeessate umihunni garaho qoqqowu hatto yineemmo woyteno hoowetenni duha hasiissanno rosaanooti duha hasiissahuna rosinke hoowe dukke noohu onte kuminna barrita barrita onte kumenna honse xibbenna settaana shoole beettooti. Honsetenni 12 kifile geeshsha noohu waaxo lainohunni honse kifilera mitte lewatenniiti. Mitte kifilera lewa beetti rosannonke. Tonne kifilera mittete lamalayina mittu beetti rosawo. Tonaa mittete mitte kifilera lamalayina lamu rosawo. Tonaa lame kifilera mitte kifilera lamalayina mittu beetti rosawo. Konneeti xaphi assine ka'neentinni beenkummoha ikkiro waaxonke labbaahu niro noonkehu hakkii saino. Niro noonke qarri kawiichinni baasinohu mitte kifilera honsayina lame beettooti, honsayina sase beettooti. Ninke niri diro na hakkoyera albaanni noo yannara dihee'noommona niro togoo yannaati kawira dangoommo. Hakkoye kawa tayixe diro ninke uminke mixo assi'ne ka'neentinni honse kifile aana lowo loosooti loonsoommo. Honsete tonaa lamete kifile geeshsha shoolu diri giddo mixonke kuni rosi mini shoole kume rosaano calla amadawa gedeeti. Gobbate deerrinni rosu bude woyyeessate haaro rosu bude fushshine wo'naalshu deerrinni doorantino rosi minnara loosu aana hosiisa hananfoonni. Kunino rosaano ikkado egenno diriminsanni afidhannonna qarqarinsanni ka'e kalqete geeshsha affanno gede assanno. Albi rosiisanni maxaaffa umihunni amadote kuusantinote. Mitte kifilera mageeshshi egenno afi'ra hasiissanno yinanniti noose ቢያንስ minimum learning competence yinannite hatte garinni qixxaawa hasiissanno maxaaffa. Kayinni alba noo maxaaffa amadotenni kuusantino, xa noo maxaaffa kayinni shotate shotate umihunni, layinkimeeshshunni albi maxaaffa qarqaransa affawo gedenna qarqarinsara noo bude balchooma alba adhine dangoonni budi qooxeessinsara noo jiro kalaqamu jironna babbaxxitewo jirubba affanno gede di koyissawote. Xa tini kayi xa qixxaabbino maxaaffa umihunni qooxeessinsa ka'a maati noo jiro qooxeessaho maati budu hiittoo dayi balchoomu maa lawawo tenne qooxeessira heedhawo daganna dagoomihu maa lawawo yinannita affawo gede assawo. Kunnira tenne afa maa horo uyitansa yiniha ikkiro tenne budu baikkinni amande albillitte lossa bude huna dihasiissanno. Akatu widoonnino alba Sidaamu noosi akati maa lawawo coorate balchoomi kipho tirate balchoomisi maa lawanno yinannita baala giddo amadawo. Tenne affa lophituha ikkiro qooxeessansa seekkite affe dagansa budeno amadde lossate lowore kaa'lansa yitaati noonke. Tenne yineemmo woyte di maxaafu koye qooxeessaho calla ikke gateyoha ikkikkinni qooxeessunni kae kalqete diriraati harannohuna kunnira tenne amadante lophituha ikkiro qooxeessansa affe kalqete nooreno baala amadde ka'entinni lophitawo gede lowo ikko aannonsa yitaati noonke ninkera. Hawaasi quchumira lame rosi minnara wo'munni wo'ma loosu aana hosiinsoonni haaru rosu budi kuri rosi minna giddo Mootitte Furra uminna layinki doyicho rosi mini mitto ikkanna rosaano yitanno garinni Haaru rosu budinni woyyaawino roso afidhanni noota kultanno. አዲስ መጽሐፍ አዎ ተቀይሮልናል። ግን በአዲስ መጽሐፍ እየመጣ ትምህርቱን በደንብ ተቀይሯል። በደንብም እየተማርን ነው። አዲሱ መጽሐፍ እንግዲህ ታትሞ አላየነውም፣ ግን ትምህርት እየተማርን ነው በደንብ በጣም ደስ ይላል። አሁን ምንድን ነው የምታነቡት? ለፈተና ዛሬ በምን ተዘጋጅታችሁ ነው ፈተና የገባችሁት? አዎ ተምረናል። ደብተራችን ላይ ጻፍነውን አለና አዲስ ትምህርትም ስለዛ እሱን እሱን አንብበን ፈተናውን ተፈትነናል። እንግዲህ ግን ብዙም አላወቅንም። መጽሐፉን ለትምህርት ቤቱ ቢሰጥም እኛም በደንብ እንትን በደንብ አድርገን ማጥናት አለብን ብዬ አስባለሁ። Xa kayinni maxaafa haaro qayyarroonni hakkuu giddono lowo guma afi'nanni hee'noommo. Astamaareno dambetenni xiinxallo xiinxallineemmo gede assitanni noota tenne afoommo. አሁን ከትምህርቱ አንጻር እኛ መጽሐፍ የለንም። እንደምናውቀው መጽሐፍ የለም። የትም ትምህርት ቤት ነው፣ እኛ ጋር ብቻ አይደለም። በጣም ትልቅ ችግር ነው። የቤት ስራዎችን ለመስራት ችግር አለ። ለምን የቤት ስራዎች መስራት ማከናወን አንችልም፣ መጽሐፍ ከሌለ ማለት ነው። መጽሐፍ ሲኖርና ሳይኖር እኩል አይደለም። Kun haaro qixxaabbu maxaafa hananfeeti hee'noommohu yannate gearrayino dino tamaare rosaanote anga iilleori noogiro rosu mini kayinni umisi yannanni soft copy batisanni anna annaho iillishanna baalanti rosiisaano angansa amadde rosaanote hasiisaaricho uyitayi no yaate እና shiimare rosu harinsho aana rosaanono maxaafa afira hasiissansana afidhukki heedheennano ikkiha ikkiro kayinni rosaanote widoonni kaa'lo assinanna rosu widoonni kayi xe'ne dino. Rosaano diriminsanni afi'ra hasiissanno roso ikkadimmate afi'ra ga'a gumi woyyaambera jawa qeecha afi'rino. Konnira maxaafu hoongi jawa mitiimmaati. Tenne mitiimma tirate rosiisaanote koppe assine beenkoonniha ikkirono sufo noo garinni mitiimma tirantanno yaate qarrisanno. Biddishshu konni aana rosu minna ledo halame yannate geeshshi tiro kalaqate loosanni afamanno. Soft copy nooe, koppe adhoommo hatteenni rosu mini kayinni batise anga'ya woro maxaafu wo'mu no yaate. Hakkuyi maxaafinni rosaanote ikkaore ane widoonni borreesseeti eemmonsa. Konniichi haadhine loosse yinayiri angansa nookki daafira loosate hasiissansare kayinni ani shiqishanna hakkoyinni borreessite adhite mini looso ikko rosiishsha babbaxxeyo babbaxxeyo looso rosiisaano wo'mante ane calla ikkummokkinni wo'mante hakko gari angansa nooricho horonsidhanni rosaanote hasiissansari gataakki gede ያው ገመዶ ያው sharrantayi loossayi no yaa dandiinanni. ያው soft copyteno maxaafa rosiisaanoteno rosaanoteno erritaa gede gama libraryte worre koppe assinayi ያው wo'meno daa hoogiro diwo'mino wo'me didayinona hakkonni kayi mammiraano uminsayi gamu silkete gamu koppe assinoyi hadhayi danchu gari rosaano afidhayi noo gari adhitaa gede assinoyi qixxaawon assinayi hee'noonni. Ninke gecha alame likke soft copyte le'a qoqqowu noo shiqisheyonkeho hakkoye shiqeyonkeha koppe assine beenkayi hee'noommo. Kayi maxaafu hooga wona tamaareno kayissu gari garaho amadde aahu hasiisaansa kayi ge qarru qarra hakkoye qarra tirate ninke chaallumo likke astamaareteno rosaanoteno hakkonni buduneteno koppe assite beekkayi uyitayi noo gari ha'nayi hee'noommo. Maxaafu wo'me dawoommero danchaho. Kayi hakkoye noohano qarru giddo heedhe rosiisaano rosiissayi noonsa. Tayxe gobboomu deerrinniiti tini mittete settete geeshsha haaro maxaafaati loosu giddora e'noyihu. Niro wo'naalshu rosiisate aana keeshshine tayxe kayinni mittete settete geeshsha wo'ma loosu giddora e'ne ka'neentinniiti leellinayi. Wo'ma loosu giddora e'noonni maxaafa attamante didaggino. Tini yaw ninke qoqqowi callu qarra dikkino, wole qoqqowubbarano la'niha ikkiro maxaafa attamante didaggino, ninkewano didaggino. Garafa fulteenna attamote aanaati hee'noonnihu. Kayinni hakku maxaafi daa geeshsha ma assinayi yinannitenni soft copy daggeena tenne soft copy haa'ne ka'neentinni qoqqowunni haa'ne rosu minnara dirrinsoommo. Rosu minna dirrinseenna rosu minna dandiitu bikkinni uminsanniiti kooppe assidhanni pirinte assita iillishshanno. Xa kayinni qaxxale insa calla batissinanni horonsidhenna ikkiro dandiitaakki daafira katamu deerrinni ninke quchuma gashsheewo kantiibu ledo no hasaambe aantete heedhawo rosu fooliishshuwa quchumu deerrinni batinse ka'neentinni rosu minnara iillishateeti amande hee'noommohu. Haaru rosu budi rosaano rosonsa qarqaransa affe ka'anno assa, mitu mitu rosu daninni kayinni wole qarqarra lawishshu gede horonsi'nanni ikkito nooti taala hasiissanno hajooti. Konni quchumu deerrinni Amaaru afiinniiti mittete leete geya rosiinsayi hee'noonni. Na hakkuyi giddono kayinni qixxaawote widoonnino nooha la'nummoha ikkiro giddo giddo borreessinoonnirichi wona yummontenni gede qarqara laeore ikkiro woyyate. Xa Addis Ababu quchumi giddo noori ledo mittee saeori noo daafira hakku hakkurino taaleenna rosaano Hawaasi quchumanna Sidaami qoqqowu qooxeessira nooricho ikkiro rossa xa Addis Ababu katami giddo nooricho rosaano agure aninni duucha dafe. Tenne hiittoonni ikkeworo buuxa dandiinayina kayinni wona kayinsummonte gedenni qarqara leellishe hattono babbaxxiteyo qoqqowubbanna babbaxxiteyo quchumubba nooricho leellishiha ikkiro qarra diafi'ranno. Umihunni qooxeessunni kae gobbate widira hige lophaa daafira. Kayinni kuni hiittoonni dayi yinannita lende ka'neentinni buuxa dandiineemmona tenne mashalaqqe haa'ne ka'neentinni hiittoo yinannita ninkeno lende ha'ra dandiineemmo. Xaa geeshsha ninkewa togoonni daggino xa'mo dino. Kayinni hee'riha ikkiro hiittoo yinannita lende buunxe qarru hoogisiha ikkiro wonente gedenni qooxeessunni kae gobbate dira ha'raha ikkiro lowo qarra abba dino. Kayi qooxeessaho noore agure kaentinni hakka hige ha'raha ikkiro hiittoo yinannita lende buuxa dandiineemmo. Rosu loosi jawa wolqanna babbaxxitino bissa irkonna halamme hasi'rannoha ikkasinni rosaanote maate, daddalaano, mootimmannita ikkitinokki uurrinshuwa irko hasiissanno. Rosu halamme loonsanniho. Mittu bisi woy mitte mootimma calla loossaricho dikkino. Annuwa, rosaano, rosiisaano, maate, qooxeessu baalanti amma'no dureessu wo'munku halameenna loonsayi looso ikkino daafira kunnira anera heedhae sokka baalinkenni ga'a dancha barra la'nammora hasi'neemmoha ikkiro oosonke danchu garinni lophitara hasi'neemmoha ikkiro rosoho loosira baalunku halammo yitaawoti noonke. Annuwate heedhae sokka annuwa roso rosaano rosu mine sowa calla rosiisira dikkitino. Kunnira beetti'ya mama rosi mama hosi maa rose dayi yinanniha seekkine ka'neentinni la'a hasiissanno. Tini xaadanke qarri maati? Lowo rosaano ninketi baadiyyete dagge koye rossawote. Kunnira annuwa abbite ka'neentinni koye rosiisansara wodhitawo, worte hadhawo, wirrite dila'awo. Beetti mama hosawo isi maa rose dayi ma afi ma gati isi rosu minira maraano hiikko fonqollira garu afiri hiikko fonqollira badhege gati yinannita xa'mate doonni gattote leeltaahona kunnira annuwa oosonsa yanna yannatenni woxe calla sowa beetto lossira dikkitino. Hakkoye woxe haare wolewa hosiisawo. Jilbimale silke anga hirte wortawo annu hatte silkenni wolere loossa hossawo. Kunnira annuwa oosonsa harunsa asinna qorqora hossuwa galtuwa rossu gara xa'ma hasiissawo yitaati nooe.